Lawv thaij zos Phooj Vaj na, zos Phooj Vaj nyob rau Luam Phab Npas na, ua rooj ua hav zoo no. Lawv coj nej mus saib zos Phooj Vaj na, zoo thaum ub ntawm peb thiab zoo li Kiab Loos daim cua nyob rau Npau Kiaub thiab zoo li Huab Xa Las thiab zoo li pem Npam Tuv Npau Kiaub, Naj Poom Npau Kiaub yam nkaus na, raws li kuv hais raws cov kuv pom na. Thaum cov no tsis muaj xais nyas mas sib tw mus nyob tej roob, qhov twg muaj xais nyas mas sib tw mus nyob du lug zoo ntawd na. Huab Xa Las ib yam nkaus, peb zos ib yam nkaus na. Ces ntawm Phooj Vaj ces zoo nkaus ib yam ntawm peb, nej saib tej chaw no, hluas nkauj hluas nraug me nyuam yaus pog laus yawg laus, lawv mas tuaj li tej chaw no du lug xwb na, saib du lug pem pem. Tej chaw tej lawv tuaj li nej xwb, ntawm no mas lav cuaj, lav cuaj ces tsis muaj, muaj lav ob nkaus xwb na ntawm no na. Nej saib tej chaw du lug xwb na. Kuv tuaj leb kuv lav cuaj kuv tsis muaj, kuv tsis muaj ces kuv tsis tau leb no ces kuv ib siab rov qab mus tsev. Tag kis mus nram moo mas leb nram moo. Saib zoo no na. Nej saib tej kev no du lug xwb na. Lawv tuaj li coob coob, du lug, me nyuam yaus los tuaj. Saib coob coob, nej saib lawv na, saib na. Saib na, saib ntawm zos Phooj Vaj lawv sib tw tuaj leb nem tej no, lawv kuv xav kom peb ua tau rov qab ua zoo no xwb. Ua hluas nkauj hluas nraug tuaj leb no thiaj pom hluas nkauj coob. Peb zos tsis zoo no ces nyias nyob nyias vaj nyias tsev, nyias pw nyias hoob txaj leb ces tsis pom hluas nkauj. Txawj tig tau tig kom peb rov qab zoo no xwb os. Es zoo no mas thiaj pom lawv tuaj leb coob. Nej saib na, nce puag saum ntoo, tej xyoob no du lug, hauv av no du lug na, saib. Ub, tshuav zos Phooj Vaj nyob rau Luam Phab Npas, twb lub nroog Luam Phab Npas loj kawg na, yog tsis muaj xais nyas thiab ne. Saib zoo no na. Puas yog kuv hais, me nyuam yaus pog laus yawg laus tub hluas, tej khub niam txiv sib hlub tej khub txiv sib ceg xij, ntshe lawv tuaj leb tej no na. Tam sim no ntshe kuv tuaj ncaj sawm lawv tsis tuaj coob os, thaum lawv tuaj coob ntshe lom zem lam saib na. Puas yog? Kuv nyob kuv ib qho tuaj no lawm, kuv nyob kuv ib qho tuaj mas tsis ncaj lub sij hawm lawv nyob coob, nej txhob xav cas lam pab tiv tas kuv me thiab na. Es kuv ncaj qhov twg kuv tau thaij rau nej saib me na. Lawv tias tsaus ntuj los tuaj coob no ces kuj nyob qhov no tsis deb thiab ces peb mus tsev ib pliag mam qab tuaj dua seb. Ib pliag mam tuaj pom coob li lawv hais na. Nej saib du lug npaum nkaus li, nyuj thiab twm tuaj nyob tej no du lug. Saib qhov chaw no, saib no tas peb mus tom no saib lawv txoj kev seb. Lwm hnub kuv cov phooj ywg na, nej tsis muaj txoj hmoo nej tau tuaj txog zos no puas chawj. Ho muaj lam hais ua si na, lam tiv xav ua si sav. Muaj txoj hmoo nej tau tuaj txog zos no es nej thiaj tau saib txoj kev kuv thaij no es nej thiaj saib kiag kuv tus YouTube los saib kiag kuv tus TikTok es saib thiaj pom qab tuaj na. Tuaj rau qhov no, qhov no muaj xais nyas lav ob, lav ob zoo nkaus lav ob lav xya, qhov lav cuaj tsis muaj na. Du lug saib. Ua txoj kev lawv tsheb xiab mus xwb lawm. Txoj kev nej saib lawm. Ua tsheb xiab mus xwb, tsheb poog poog, tsheb thaim, tsheb cav. Tsheb cav mas ntshe lawv cov nyob zos lawv keej lawv thiaj mus tau xwb, xav peb thiaj mus tsis tau, ntshai dhau. Nej saib txoj kev zoo no. Tsheb thaim tsheb poog ntshe tuaj tsis tau li. Ua txoj kev yeej nce puag pem ub lawm saib. Ceev ceev laj mus ces tsuas nej saib no ua kwj deg, nej pom tus kwj deg no. Tus kwj deg no ywj raws ywj raws puag pem. Ub, deb deb ces txog mus pem, peb saib no nram no. Mus tau tseem nplees taw npog lawm, tas caij tsheb nplees taw yog kuv. Ua seb no puas pom tag nrho lawv lub zos Phoo Vab no. Nyob no kuj pom, nyob no pom tag nrho lub zos Phoo Vab thiab na. Txog tav no kuv qhuav tuaj saum no kuv qhuav pom xwb lawm. Kuv kuj tuaj tas li na, tab kuv tsis tau tuaj txog thaj chaw no ib zaug na. Tuaj xav tias ntshe lam nquag mas mus puag saum thaj teb no, mas ntshe tsom lub zos no pom tag nrho, xav tias ntshe zoo nkauj heev na. Tab sis mas nkees nkees li, nkees coj li kom neb pom ces txhaj mus li, ces saib qhov niag no xwb. Saib qhov me no na. Saib no ua roob hav lawm, tej no mas laj laj, tom lawv cov Hmoob Luam Hauv Npas tej hluas nkauj tub hluas dawb dawb zoo zoo nkauj zoo zoo nraug los yog vim tias nyob tej roob tej hav no mas muaj ib co cua txias zias txias zias mas thiaj dawb na. Ho pem peb npam kiau thiaj du du maiv ne. Ub, lawv tso txiv plab nyuj hauv no ncw kawg thiab na. Ub, los coj nej saib txoj txiv plab nyuj no cas ncw luaj thiab. Xav tias tsis mus no tab sis mus ncw ncw li, ncw ncw kuj tsim nyog mus thaij thiab. Ub, sab thaij puas pom lauj. Ub, txiv plab nyuj no ncw tshaj plaws thiab na. Ub, xav lawm txhob txwm tsom rau nej saib, ua roob qis hav zoo li no xwb. Ub, txiv plab nyuj kuj ncw thiab tab sis ncw tha ma da xwb. Ub, ib tau puag saum thiab ncw thiab ncw tha ma da lawm. Ncw tsuag tso nyob phoo mab nis nab thuab ntawd no tsob ntawd ncw tshaj thiab. Nws sawv ncw no puag saum thiab. Seb lawm hnub kuv tau nab thuab na, kuv nab thuab phoo mab nis, kuv thaij tsob kuv tias ncw ntawd nej saib na, tsob ntawd mas kuv tias ncw tiag tiag. Hauv tsob yeej ncw kawg thiab tab sis cuag tsob ntawd. Thaij tsob kuv tias nyob phoo mab nis nab thuab no mas tsis paub tias zaj no tseem nyob tas los tsam lawv muab ntos tsis paub na. Ces thiaj lam hais ntawd na, cia mus txog tias tseem nyob ncw mas thaij nej saib. Ho kuv tias kuv thaij nej saib no tsam zoo mus txog lawv muab ntov tag ces yuav txaj muag neb. Ces thiaj hais no na. Saib ncw sab plaws. Ces saib no xwb ne. Tsis txi av ncw kawg nkaus tej txiv daws, tsis txi kiag tej av no, txi kiag tej no mus puag saum mas ncw kawg, yeej ncw kawg tej ncw puag saum no mus ces yeej ncw thiab ncw tha ma da. No tab li no xwb yeej noj tsis tag thiab yeej ncw kawg thiab. Tus cog tsob txiv no yeej tsis dog dig yeej keej kawg thiaj cog tau ncw mus no na. Kuj qhuas tus no kawg thiab na. Txawm cog tau ncw mus no mas kuv tus tshwm no rov qab cog ntxiv na, kom rov qab ncw ntxiv lwm hnub peb xav no peb thiaj tau tuaj noj na.